Azul, azul, akka tettwalim ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu i tlemmast-ines i d-neṭṭef ass-agi n wass n letnin 26 yennayer 2026 ɣef lewhi n 5 tmeddit. Akka tettwalim d ass ideg yella ugeffur, mazal diɣenni, mazal yetteddu ugeffur, mazal isigna deg yigenni, akka tettwalim, bien sûr, d ass n, imi d ass ugeffur, ttḥadaret iman-nwen, ladɣa deg iberdan. Akka tettwalim i tlemmast n temdint, tettili la circulation cwiya. Mais kullec yetteddu akken iwata, lḥemdullah. Llan kra iɣeblan deg iberdan, i kra n tamiwin n tmurt, mais globalement, lḥala ça va. Muqlet i Belirǧ-agi amek i yebɣa ad d-iṣub, meɛna bac ad d-iṣub, yettarra-t ubeḥri d asawen, yettseyyi, ad yettseyyi, quand même ad d-yaf amek ara d-ires ɣer lɛecc-is, xaṭer yuẓ bezzaf ar zdat, atan yekcem-d dayen ires ar lɛecc-is, rrif la station akini, ma d akini d wayeḍ, atan ires, tura i t-id-twalam ires, Ibellireǧ, tamurt Ibellirǧen, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen, ar tufat.